នៅថ្ងៃទី11ខែកញ្ញាឆ្នាំ2001អូសាម៉ាបិនឡាដិនបានធ្វើការវាយប្រហារភេរវកម្មដ៏សាហាវបំផុតនៅលើទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកដែលបានសម្លាប់មនុស្សជិត3000នាក់និងជាង6000នាក់ផ្សេងទៀតបានរងរបួសអូសាម៉ាបិនឡាដិនបានក្លាយជាសត្រូវធំទី1និងគោលដៅដ៏សំខាន់បំផុតក្នុងការតាមប្រមាញ់ឲ្យទាល់តែបាន អាមេរិកបានប្រកាសផ្តល់រង្វាន់រហូតដល់$25លានដុល្លារដល់អ្នកណាដែលផ្តល់ព័ត៌មានដែលឈានទៅដល់ការចាប់ខ្លួនប៊ីនឡាដិនបាននេះវាមិនមែនជារឿងហូរីវូដទេវាគឺជារឿងពិតដែលក្រុមCIA បានដុតដៃដុតចេញយ៉ាងខ្លាំងក្នុងការតាមរកកន្លែងលាក់ខ្លួនរបស់អូសាម៉ាបិនឡាដិនដែលជាមេដឹកនាំក្រុមអាល់កៃដាអាមេរិកបានចំណាយពេលជិតដប់ឆ្នាំដើម្បីអាចធ្វើប្រតិបត្តិការសម្លាប់ប៊ីនឡាដិនបានសម្រេចនៅក្នុងឆ្នាំ2001 តើអាមេរិកអាចធ្វើរឿងនេះបានដោយរបៀបណានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងនាំអ្នករាល់គ្នាមកស្វែងយល់ពីរបៀបដែលក្រុមCIAតាមរកអូសាម៉ាបិនឡាដិននិងការរៀបចំគម្រោងការប្រមាញ់សម្លាប់គាត់បានដូចជោគជ័យ នៅក្នុងប្រមាណជាជិត1ទសវត្សរ៍ប៊ីនឡាដិននៅតែមិនត្រូវបានគេរកឃើញនៅឡើយហើយសម្បីតែប៊ីនឡាដិនលាក់ខ្លួននៅក្នុងប្រទេសណានោះក៏គេមិនអាចទាំងដឹងឲ្យបានប្រកាសផងមានសារព័ត៌មានខ្លះថានៅអាហ្គានីស្ថានខ្លះថានៅប៉ាគីស្ថានរហូតដល់ខ្លះទៀតបានថានៅក្នុងប្រទេសអ៊ីរ៉ង់ទៀតការតាមប្រមាញ់ប៊ីនឡាដិនត្រូវបានអូបន្លាយពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំរហូតដល់ក្នុងឆ្នាំ2008ដោយលោកបារ៉ាអូបាម៉ាបានជិ
ហើយក៏ជាអ្នកដែលបានបង្កើតប្រព័ន្ធបញ្ជាការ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 បញ្ជា
ើញផែនការជាផ្លូវការមួយសម្រាប់ការស្វែងរកតាមប្រម៉ាញ់គាត់ខ្ញុំចង់បានរបាយការណ៍ពីការវិវត្តថ្មីថ្មីរៀងរាល់30ថ្ងៃម្ដងនៅលើតុកអូហ្វីសរបស់ខ្ញុំការតាមកំចាត់ Bin Laden ឲ្យទាល់តែបាននេះលោកបារ៉ាអូបាម៉ាបានសរសេរនៅក្នុងសៀវភៅ A Promised Land យ៉ាងច្បាស់ៗថាបើនៅតែបន្តឲ្យ Bin Laden រស់នៅដោយសេរីភាពបែបនេះវាគឺជាប្រភពនៃការឈឺចាប់ដល់សែនធំធេងមួយសម្រាប់គ្រួសារជនរងគ្រោះក្រោយពីការវិបហា911ហើយវាក៏ជាការមើងងាយទេដៀលដល់មហាអំណាចអាមេរិកផងដែរដែលមិនអាចសំបីតែកំចាត់មេភាពរាជជនមួយនេះបានក្រុមការបញ្ជាយ៉ាងតឹងរឹងរបស់លោកបារ៉ាអូបាម៉ាដែលតម្រូវឲ្យបើកប្រតិបត្តិការតាមប្រម៉ាញ់ Bin Laden ជាអធិភាពទី1បង្អស់អាមេរិកបានប្រើប្រាស់គ្រប់វិធីបាយដល់ទំនើបបំផុតដែលខ្លួនមានរួមទាំងផ្កាយរណបនិងយន្តហោះឆ្លប់យកាហើយជាពិសេសគឺប្រព័ន្ធអេឡិចត្រូនិកដល់ទំនើបក្នុងការលួចតាមដានតាក់ទងតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទនិងអ៊ីនធឺណិតបើទោះបីជាពួកគេបានព្យាយាមតាមស្វែងរកដោយវិធីបាយបែបនេះក្តីក៏នៅតែមិនអាចស្វែងរកសម្បីតែស្រមោល Bin Laden ឃើញដែរព្រោះ Bin Laden បានដឹងពីតាក់ទិចរបស់អាមេរិកយ៉ាងច្បាស់និងបានជៀសវាងយ៉ាងដាច់ខាតចំពោះការប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតឬក៏ការទាក់ទងគ្នាតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទដោយជំនួសមកវិញលោក Bin Laden បានប្រើវិធីសាស្ត្រទាក់ទងគ្នាតាមស្ទាយចាស់កម្រើលមួយនោះគឺអ្នកនឹមសាអ្នកនឹមសានេះហើយគឺជាតម្រុយដ៏សំខាន់បំផុតក្នុងការតាមចាប់ខ្លួន Bin Laden ក្រុម CIA បានតាមកំណត់អត្តសញ្ញាណកន្លែងលើខ្លួនបរិសុទ្ធម្នាក់ដែលត្រូវបានគេស្គាល់ថា Aldo Ahmed Al-Kuwaiti Al-Kuwaiti ត្រូវបានគេជឿជាក់ថាជាអ្នកបម្រើការខាងអ្នកនឹមសារឲ្យក្រុម Al-Qaeda និងអាចមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹង Bin Laden យ៉ាងជិតស្និទ្ធក្រុម CIA បានតាមដានទូរស័ព្ទនិងទំលាប់ប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ជាប់ជានិច្ចហើយដើម្បីអាចកំណត់អត្តសញ្ញាណអ្នកនឹមសារនោះបានលោក Obama បានដាក់សម្ពាធទៅរដ្ឋាភិបាលប៉ាគីស្ថានឲ្យជួយចែករំលែកព័ត៌មានសម្ងាត់ទាក់ទងនឹងក្រុមភេរវកជនដោយសារតែមានសម្ពាធខ្លាំងពីលោក Obama រដ្ឋាភិបាលប៉ាគីស្ថានបានផ្ដល់បញ្ជីលេខទូរស័ព្ទរាប់រយខ្សែដែលគេសង្ស័យថាមានការជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្រុម Al-Qaeda តាមរយៈការលួចស្ដាប់លេខទូរស័ព្ទទាំងអស់នេះហើយដែល CIA អាចកំណត់មុខសញ្ញា Al-Kuwaiti ដែលកំពុងតែរស់នៅក្នុងប្រទេសប៉ាគីស្ថានហើយដែលគេសង្ស័យថាជាអ្នកនឹមសារដ៏ចំណុចបំផុតរបស់ Bin Laden ចាប់ពីខែសីហាឆ្នាំ2010 CIA បានបញ្ចេញធនធានដែលខ្លួនមានទាំងអស់រាប់ចាប់ពីផ្កាយរណបរហូតដល់ drone ឆ្លប់យកាដល់ទំនើបបំផុតដែលខ្លួនមានដើម្បីតាមឃ្លាំមើលសកម្មភាពរបស់ Al-Kuwaiti នៅថ្ងៃមួយ Al-Kuwaiti បានបើកឡានចេញពីផ្ទះនៅក្នុងដំណើរអសានឆ្ងាយក្រុមការឃ្លាំមើលពីលើផ្កាយរណបនិង drone ឆ្លប់យការបស់អាមេរិកនៅពេលនោះ CIA បានរំពឹងថា Al-Kuwait នឹងអាចនាំផ្លូវទៅដល់កន្លែងដែលខ្លួនរបស់ Bin Laden ដែលគេសង្ស័យថាប្រហែលជានៅតំបន់ព្រំដែនរវាងប្រទេសប៉ាគីស្ថាននិង Afghanistan
ក៏ប៉ុន្តែខុសពីការរំពឹងទុកពេលទៅដល់ផ្លូវបំបែកឡានរបស់អាល់កូវីទីមិនបានបើកសម្ដៅទៅព្រំដែនទេតែផ្ទុយពីទិសដៅទៅវិញគឺបានបើកសម្ដៅទៅក្នុងទីក្រុងអាប៉ូតេបាតដែលវានៅមិនឆ្ងាយប៉ុន្មានពីរដ្ឋធានីអ៊ីស្លាមាបាត អាល់កូវីទីបានបើកឡានចូលក្នុងផ្ទះមួយដែលគេមួយប្លេតគឺវាមានលក្ខណៈធម្មតានិងសាមញ្ញខ្លាំងមែនទែនក៏ប៉ុន្តែក្រោយពីការឃ្លាំមើលចិត្តដល់តាមរយៈផ្កាយរណបនិងទ្រមជួយវាការនិងទាំងការដាក់ពង្រាយភ្នាក់ងារចារកិច្ចឲ្យបន្លំខ្លួនធ្វើជាប្រជាជនសាមញ្ញរស់នៅជុំវិញផ្ទះនេះសៀឯកបានសន្និដ្ឋានថាអ្នកដែលរស់នៅក្នុងផ្ទះនេះប្រកាសជាអេសរៈជនជួនខ្ពស់របស់ក្រុមឯកដាហើយព្រោះបរិវេណផ្ទះនេះមានលក្ខណៈធំទូល
ហើយនៅលើរបងនោះទីសតគឺមានបន្លាលុះថែមទៀតផងបើយោងតាមបញ្ជីបរិវត្តដែលបានរស់នៅទីនោះនេះវិភាកបានបញ្ជាក់ថាម្ចាស់ផ្ទះបានរស់នៅដោយបិទបាំងអត្តសញ្ញាណអស់យូរណាស់មកហើយដោយពួកគេគ្មានការប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទឬក៏សេវាអ៊ីនធឺណិតអីទេហើយម្ចាស់ផ្ទះទីសតស្ទើរតែមិនដែលចេញពីផ្ទះផងសម្បីតែសម្រាមក៏ពួកគេមិនដែលយកទៅបោះចោលនៅឯក្រៅរបងទេពលគឺពួកគេសួរដល់សម្រាមចោលនៅក្នុងផ្ទះជាជាងយកសម្រាមទៅច
còn tái kê tay tại đời chưa đừng vung được không đồng bọn xuống cho ba đầu tôi mũi được không phải bên tiền lục và tôi bơi chi dạng này cái đấy có CIA nâu ta mình ai miên phó tăng cấp quán đồng bây ai bình chơi dạng cho ba lừa thà chứ biết là đến là lời tì nơi không phê đã CIA ba mình to xoay nhau phó tăng đồng bây bình chơi phí vitamin là bọn bên là đến nơi ai bộ thật bát trong này ai nơi ai sẽ tạo vì mình là nè vĩnh lúc Obama ban có một chung chùm mùi nâng mình trai trên mất trên đất đồng bây cho chơi ông phí trên đất cá bằng tỏ nâu không ca cho chơi đánh đo khi nấu lúc Obama miên xe nà rồi dô cho nốt bấy trở bàn được láng không trong năm thứ bảy nếu cứ ai rơi ban từ mùi tỷ hay ní mà sân bên nhà tòa kia chia bà đạo Obama vĩnh tại nhà tòa kia đừng chơi rơi vô mùi nè scenario tí mũi cứ hạ ca chỉ mùi là Pakistan đồng bây chui bằng grab bên ở đình có bản tế scenario tí mũi ní cứ viên miên hành phê trong thà ca mình tục chất ở nhà thô Pakistan cảnh lô bộ kê miên rồi nóng nóng đã ai bằng coi bên là đến rồi kì khuôn bản muốn muốn phê đã con gặp lăng ảm rách bàn tật đòn rô thà cái ca mũi ní cứ trơ ca sầm ngặt chỉ tí bằng phận bờ mình sầm ngặt tế viên đằng bạch lý chưa chìm khàn scenario tí pí cứ pra dân hoa tùm liệt gặp bài cầm tích tên hương tìm mũ rứ có pra mi xin lần đẹp bánh trong bộ côn oi slap trong cô đau tay mà đòn có phần tái scenario TP này bằng hát toàn thà khách bạc bớt đó sẽ mà chậm sinh tiết đã gặp phung theo rô nớt không tiết mùi này bộ thà nó không tiết mùi này bắt tam ca bàn sản mình sẽ trai dụng một trăm nữa nhưng không mấy mà phải nhập sinh tiết chẳng bên này thà bởi sân bởi dương còn tạch tiền nâng chó sẽ mà chậm sinh tiết đã mở mình chỉ câu đấu ai cần slap theo chúng mùi nâng bên là lên đề hay bởi tôi bây chỉ kê Pramisil lần đát bắt nhờ trong bộ cô ta mà nhạc để chưa cô đã gặp bật mến tái thà xạ sắp bỏ bên là đến nâng tay tích tí từng hỏi vì nâng lên miền phó táng tạp tầm hà chốn chẳng bởi tôi bởi chỉ ai xâm lập bên là đến bàn cực bật mến có vì chỉ riêng mũi đẹp mình này scenario thì bấy cứ bình chung con của mong đôi bị xe ao dạy thơ ca lưu chmọ tờ lơ bất tiên nơi ai bộ tạp bản đòi mình ở nhà thâu bài xích thán đăng bùn rưu có tơ tờ lệ chỉ ca xâm ngắt chỉ thi bằng phọt bản tái scenario thì bấy ní cứ vì ai bà phơ đòi dụng chung vật hiến nâng vì đôi chưa rầm lộp tờ lơ đến lấy Pakistan bị hời bằng hát toàn thà cho bà sân bà con của mong đô bị xe họ chôn họ chanh khăn nông đen đây bà tế Pakistan hỏi trao con cầm lăng Pakistan cả sức tiệm nói chanh rưu chố ta tắc đọc ra nhàng ná hỏi nó bây đa cầm phương là thư phương bật bà ca sốc sốc sạp tè miên ca bắt tầng cách khí nha dùng con cầm lăng Pakistan ta cực mất còn ít cứ chia bằng hát để trao đọc ra chẳng ta sẽ nà vô từng bay ní nè tóc ní nâng chơi rơ vô mùi ná bà sân bà nè tóc ní cứ chia lô bà rào bà má ní cứ nè tóc ní cứ mình copy con ở tì cứ lô bà rào bà má bàn sẵn rạch chật chơi rơ vô dân ai vô thị bấy cứ bình chun con cầm lăng bị xét ta bình chút nó ai bố tạp bàn chỉ thầm mây mong tiết bà tạp bát ca ní ta tạ lê át cầm băng dưới thị bằng phót mình trai gọi mình trai Pakistan nà mà nét bàn đằng lời hai xong bay ta mình trai ảm rách có đi khi nè đài bốn cứ miên ta mình nô chăm bắt dưới thị bằng phót tựp ách đằng bàn nơi khai mạc ra cho nam bí bởi nằm mũi nơi khá nông lòng bên đá CIA cầm bông đá khlâm mơ bất tiên ở Apple tạp bát hãy kê nơi ta mình tên đăng cho 30 phía rồi nở lời tế thà nét đá nó không bất tiên nút cư chìa bên là đình bốn cư CIA bàn xoay nơi thàn bàn trâm tài học tạp bẹt sắp phía rồi tạp bằng nọ tại bà tôi bơi chìa dần này cái đấy lô bà rao bà má bàn chênh bình chìa ở riêng trong cùng rôn tư chìa ca sách nằm bấy trìm khuôn bà bất tạp ca vi bà hà từ lớp bên là nơi thằng ngày thì đã muối khai mạc ra để giúp hiện nghi trả được cách CIA cư lộn Leon Panetta bàn chút đôi sự ngặt chứng mùi nâng mấy bên chia ca con của mong đồ Amrech cư lộn đồng sự này William McRaven đâm bay bơm nâm bắt một chia bà ra Obama ở riêng trong bất bật ca của mong đồ bị xét nâng áp bộ địa bạc bàn tái cứ đách khát mình trao bằng cho nhà đăng tế thả cô đăng đại ca vi bà há cư chia bên là đình
នៅខែមេសាសៀលធីមស៊ិចបានចាប់ដើមធ្វើការហាត់សមនៅក្នុងផ្ទះមួយខ្នងដែលត្រូវបានគេសាងសង់ឡើងឲ្យដូចគ្នាទាំងស្រុងនៅឯផ្ទះអពូតាបាតរហូតមកដល់ថ្ងៃទី 26 ខែមេសាក្រោយពេលដែលបានហាត់សមអស់រយៈប្រមាណជាជិត 1 ខែកងកម្លាំងដូសៀលធីមស៊ិចបានធ្វើដំណើរតាមរយៈជនហោះទៅកាន់មូលដ្ឋានកងទ័ពអាមេរិកមួយនៅក្នុងទីក្រុងចាឡាបាតដែលស្ថិតនៅក្នុងប្រទេសអាហ្គានីស្ថានដើម្បីរងចាំបញ្ជាពីលោកបារ៉ាអូបាម
ដែលគេបានត្រៀមខ្លួននេះគឺជាបិនឡាដិនតាមគម្រោងការដែលគេគិតគូរក្រុងទុកជាមុនគឺពួកគេសម្រេចចិត្តជ្រើសរើសយកថ្ងៃទី1ឈានចូលថ្ងៃទី2ខែឧសភាឆ្នាំ2011គឺនៅពេលដែលមានពន្លឺប្រចាំទីទុកជាទីបំផុតដែលងាយស្រួលក្នុងការបំបាំងកាយដើម្បីកិច្ចខ្លួនពីរ៉ាដាកងទ័ពប៉ាគីស្ថានអូដាមសិនណៃម៉ាករេវិនបានធ្វើសំណើពិសេសមួយស្នើសុំប្រើប្រាស់អធិបតេយ្យធនទំនើបចុងក្រោយបំផុតដែលអាមេរិកទើបតែផលិតបានហើយដែលវាមានបច្
tờ vây là hát đó là hát tập bàn bà bằng ông dũ nụ con tờ Pakistan nâng ai mặt đó hai phần cá tờ bà ra chạy nếu không phần cá là bà lô bà rào bà má quốc có bằng phách đài cứ cá đếp trong quần lệ bình cho sọc ở bên là đến mũi phòng đài nếu không cả lần này để ai xâm lập quật bán xa sọc là bọn bên là đến nâng tơ vô tờ bình cho hăng tức dần một mù là hát cứ cá bì cầm ôi miên cầm nông song sắc là thay đà mùi nơi ai cha là bát nơi giúp thay ti xăm sấp khai mê xá cho nàm pi bên ạm mũi ở đông sân này mạc rây vấn bà bình chi oi con có mong đô tượng ó trìm khuôn bằng bất tập bạc cao vi lúc từ lớp tế nơi ai bố tập bạc tập tám phần cá đã ban riêng trong khuôn túc chì mùn hai bố kê các bạn bạp tập con có mong đô tượng ó nụ thà cô đau này bất tập bạc cao ní cứ đồng bây xâm lập ổ xâm mạc bên lạc đình để chi mê phê viện chốn đã tập tu khó tơ từ lớp ca vi bà hà từ lớp phê viện cam đó thông minh lâm minh từ lớp giá rô ẩm rách ca bị thay ti đập mũi khai cả nhá cho nàm pi bên mũi nơi ngày thì muối khai ở phía vì lia mong đốp nâng xăm xăm mình tìm giúp có mong đô mà phê bày nế rùm tiền nế bọc bài mà nế nâng chắc kè chung một khá rô mệt bán lăng chìa thòm phía kia bị xe phí cưỡng chạy chanh phí mình tí nâng chà lạc bạc nơi khả năng nốt miên là thòm phía kia chung nôn phí cưỡng xinh tiết bán hót tam bị cỏi đòi bán đỡ con của mong đô chung nôn 20 mùi nế đã chi con tất đỉnh núi chóc trăm bà màn chỉ 20 kg bị ạ nơi ở rốt thần này Washington này nâng vĩnh lúc bà rao bà má nâng mình trai chuẩn nứt đã tự mình tốt kháng phát xoắn sổ chiết bàn chút bà chung khả nơi ai sẽ tạo vĩnh miến đồng bây tam đàn mơ bà tạp bạc cá tam dựa rút hiệp để bàn sai phát tùa bì lờ drone trộp vô cá để nơi không phê bà liên mùi ní cư lúc bà rao bà má cột miến ở rõm phê bộ phô khăn mình tên bù thà ví cư chia phê bà liên cầm nọt trong xa đã bà quất tương sông mong bà màn chỉ đập bí nâng xam xâm mình tí rùm lông ở trít ở thông bí cực dạ bí cửa ngờ bò con của mong đồ siêu thêm xích bàn hóa xâm đào tập tiền nơi ở bộ tạp bát đời ca hóa hơn mình trở bàn chùm này bê ở bà màn chỉ các xâm mình tí bà tam phê nạ cả để bàn cổng túc thì hiện bà mùi nịa nâng trở đạp phương rì nơi kháng kào rùm bóng bà tiết bà mùi nịa xinh tiết trở cho tam xe búa bìa thông bí cực dạ tờ lơ tờ bố vi chạc cho tờ khrom chuẩn đấy chùm này ai đập bí nịa xinh tiết cho nơi kháng nóng bà rùm bà vì bốc chạp bị chuẩn từ đây chạp bốc lâu được chuẩn khăn lừ từ ngọn ní cứ chia phần cá để bàn cùng tục bình tái ở vây vây mình cho ta được lốn từ tam phần cá từ ngọn đầu tì trước đây mình là thòm bị chữa tí muối rồi mình cho được không bạn về chưa ta hỏi còn bình tái viết ra chụp bằng hai chữ muối là cả thiết để viết mình đang là miền bằng há hỏi viết các bạn sẽ cho một con nhận khăn cả theo thòm bị chữa muối ní cứ viết mình bàn bình đang là miền cô thân á rồi còn miền nẻ rung được bốn đầu tì bản tái viết đồng rơi ở miền cà phê pro penaka đồng bơi sầm rập khốn từ tam than cá chợ sơn đài ở thôn phía chợ tì pí đã cồn từng liệu mong đồ để lên từ bộ tiếc từ bàn pha pro mà cho nơi hàng bà viêm tiệt vĩnh rồi hỏi từ vị bốc cho tam phi được bón cho từ hàng khăn vĩnh chấm này ai thấy hiến đã nhìn nhận bảo bài nút bàn cho diêm được hàng cao được bón đồng bơi như dây cho trả cầm mọi miếng phía ra cho chỉ mua nước với chơi chân Pakistan còi pe để bàn giật khnì ông mày prau chỉ mua nước phía rưỡi chốn nơi chốn tờ đấy có mong đâu làm đấy bàn vi bụng tập chuẩn hàng lớn hai cửa bán rau khơi nhưng bàn bánh sầm lấp bên ở đến nước không một tục đế chọn tị bảy miên pia sầm ngắt đập xe muối để crom ca nghi trong sắp chân kế cứ nở pe để con có mong đâu làm đấy bàn bánh sầm lấp bên ở đến nói lấp rồi hỏi ok các bạn nhớ thả Geronimo E K I A pia thả Geronimo cứ chỉ chúng mất sầm ngắt đập bên là đến hay EKIA miền này thà Enemy Kill in Action. Bên này bạn mình chạy thà Osama Bin Laden trở bàn xâm lập hơi. Còn từ lưu bia đứng phía, lúc bà rao bà má bất chế sử dụng chất khăn bình thường. Bà màn chỉ sang sắp bầm bầy nhận tí, còn bị bàn chấp đàm bất đạp cao mới ní. Còn có mong đồ ẩm rách bàn chạy chanh bia bộ tập bát, đòi hót xâm đào tập can vật tế Afghanistan. Đòi bàn phương nâm tơ chỉ mùi nâng xa sọp Bin Laden, prom tiền computer, để bàn tốt nơi ai cả xa để tiện tốt chỉ mùi nâng cơm áo cây đá.
មុនពេលដែលពួកគេបានចាកចេញពួកគេបានដាក់គ្រាប់បែកកំទេចឧទ្ធម្ភាគជាតិដែលបានធ្លាក់នោះដើម្បីកុំឲ្យជៀសវាងបច្ចេកវិទ្យាដ៏ទំនើបនិងសង្កាត់ត្រូវបានធ្លាក់នៅក្នុងដៃសត្រូវនៅឯវ៉ាស៊ីនតោននៅម៉ោង 1 ម៉ោងបំបីនិង38នាទីព្រឹកថ្ងៃទី2ខែឧសភានៅប៉ាគីស្ថានលោកបារ៉ូអូបាម៉ាបានធ្វើសេចក្តីថ្លែងការណ៍ប្រកាសជាសាធារណៈមួយប្រកាសឲ្យប្រជាពលរដ្ឋអាមេរិកក៏ដូចជាពិភពលោកទាំងមូលឲ្យដឹងអំពីការស្លាប់របស់អូសាម៉ាបិនឡាដិននៅក្នុងប្រតិបត្តិការកងកម្លាំងដួលអាមេរិកនៅក្នុងប្រទេសប៉ាគីស្ថានតាមពិតទៅក្រោយពេលដែលបិនឡាដិនត្រូវបានគេសម្លាប់ហើយវានៅមានរឿងរ៉ាវផ្សេងៗទៀតជាច្រើនដែលត្រូវជួបប្រទះហើ
His own.